Yes, yes, Lift Army. Ankor enn fwa, Hemish Ramdari, personal trainer depi Lift. La, zordi ki tem mo pou aborde, se par rapor avek adrenal stress ek so koneksion avek diabet. Ok? Mintnan, adrenal stress la, se kwa? Anfet, kot nou lerin, right? Nou kidneys, kidneys fer koumsa, avek li fer koumsa. Nou ena de ti pwin, zis lao, la ek la. Mintnan, adrenal gland la, li ralie avek pituitary gland, right? Alor, li form parti sa lafami de endocrine system. Mintnan, sa adrenal gland la, li travay bann hormonn, right? Mintnan, ki nou pou koze lor la, se par rapor avek stres. Adrenal glands la, li react to stressful situations, ok? Alor, ki li fer, li ed lekor la adapte lor bann stres emosionel ek fizik, ok? E kouma li adapte, li larg kortizol, ok? E mintnan, nou tou inn tann parle de kortizol. Kortizol, mintnan, nou lekor bizin kortizol, ok? Ena enn balans li bizin trouve. Si nou ena tro tigenn kortizol, nou pou gagn problem. Si nou ena tro boukou kortizol osi, nou pou gagn ankor lezot problem. Ok? Mintnan, si nou ena tro boukou kortizol, right, sa ki nou pou arive lerla, li pou fer nou lefwa konvertir bann protein ek bann lagres an glukoz. Ok? E lerla, kan ena plis glukoz dan le bloodstream, la, an se moman, biensir, nou kone ki li pou trigger insilinn. E lerla, savedir nou pou gagn ekse de insilinn dan le sistem. E kouma nou tou kone, insilinn, li fer diabet, li fer lagres viseral, sa, belly fat. E osi, li kapav, dan sertenn sirkonstans, li fer bann kolesterol. Alor, mintnan, nou koumans trouve ki stres, li kapav fer nou gagn diabet, ok? Par rapor avek adrenal stress. Me mintnan, biensir, adrenal gland la, li pena zis pou kre kortizol, li osi, li regle adrenalinn. Mintnan, adrenalinn, sa se enn hormonn ki regile, kouma dir, nou fight and flight syndrome, ok? Savedir, kouma dir, swa nou lager, swa nou sove. Me li larg enn stres dan lekor. E ankor enn fwa, ki li pou fer sa kout la, li pou ogmant nou glucose levels, pou donn nou lenerzi, pou nou kapav, kouma dir, survive. Ok. Me biensir, kouma nou kone, si ena plis glukoz dan le sistem, ankor enn fwa, insilinn pou trigger. Alor, kouma insilinn trigger ankor enn kou, nou bien kone, sa si ena tro boukou, li kapav lead eventually to diabetes ankor enn fwa. Enn lot fonksion osi, adrenal gland, li fer prodiksion aldosteronn. Aldosteronn, li regulate sodium ek potassium dan nou lekor. E se sa ki fer laretansion delo ki nou trouve, se sa puffiness la, swollen ankles, swollen body. E osi, adrenal glands, li ed dan prodiksion testosteronn ek estrogenn. E sa bann, alor, nou koumans trouve adrenal gland la, li tre inportan. Alor, nou bizin pran swin de fer de sort ki li pe travay kouma li pe bizin, ok? Fode pa ki li travay tro tigenn, ni osi li travay tro boukou. Nou bizin trouv sa zis milie la. Aster, pou nou kone si nou ena enn problem avek nou adrenal gland, li pa fasil. Si ou al kot enn medsin, fode ki adrenal gland la, 90% unresponsive, pou zot dir ki ou ena enn insifizans adrenal. Ok? Ena sertenn personn, zot apel sa adrenal fatigue, me dapre medical community, zot pa tro kontan sa term la. Zot prefer insufficiency. Me le trik, se ki nou pa kapav, li bet si nou atann ki nou adrenal gland gagn 90% bate, pou kouma dir, lerla ki nou trouv enn solision. Alor, la meyer soz a fer, se pou ki nou pran bann pa, bann steps, pou nou kapav prevent sa sitiasion la anpire. Ok? Alor, ki nou kapav fer pou nou kapav relax adrenal gland? Premie dabor, nou bizin eliminn tou bann sours de glukoz, sirtou disik, ok? Nou bizin redir nou kafeinn ek sa kantite lalkol ki nou pe konsome. E nou bizin esey dormi enn tipe plis. Parski nou bizin kapav les lekor la refer, sirtou kote ormonn la, pou li retrouv enn balans. Parski si nou pa dormi ase, vedir ki nou heart ankor pe travay mem li. Setadir nou pe overwork the heart. Mintnan, biensir, nou bien kone si nou overwork the heart, li kapav vinn bann problem de tansion, et cetera, et cetera. E leker la osi koumans fatige. Alor, sa ki nou osi nou bizin pran kont avek adrenal stress ek diabetes, nou, toultan nou dir ki nou bizin get nou diet. Ok, biensir, diet tre inportan, nou bizin fer de sort ki nou manz bann nivo de carbs ki nou pe konsome, ok, e nou pe bril li pou li pa kree diabet. Me selman, avek sa imbalance adrenal gland la, malgre ki nou ena enn bon diet, nou ankor kapav gagn diabet, ok? Alor, nou bizin fer de sort ki nou bizin, premie dabor, nou bizin fer de sort, biensir, nou bizin enn bon diet. E osi, biensir, nou bizin esey relax sa adrenal gland la. Mintnan, sa ki nou kapav fer, dapre mo bann resers ki mo'nn fer, mo'nn trouve ki ena sertenn bann adaptogen herbs, apel sa, ki tre bon pou esey regulate sa process isi la. Setadir nou gagn kortizol la, nou gagn adrenalin, aldosteron, avek so bann sex hormones. Ok? Alor, si nou bann adaptogen herbs, alright, si zot al lor Google, zot adaptogen herbs, zot pou gagn zoli lalis lor la. E osi, zot bizin trouv, aparaman, nou bizin bann selenium, nou bizin biensir B1, B5 avek vitamin D, e sa pou ed pou relax sa adrenal gland la. Letan zot pou get lor bann adaptogen herbs la, zot pou trouve ki boukou bann prodwi ki ena lor la, nou gagne a Moris. E sirtou, zot vinn dan bann form de bann latizann. E mo panse ki, e si li travay ou pa, me either way, enn latizann toultan li pou bon pou regulate nou sistem an zeneral. Alor, mwa ki mo'nn fer, mo'nn get enpe bann adaptogen herbs la. Mo'nn tripot enpe, mo'nn rod diferan ingredian, mo'nn trouve ki mo'nn rod enn balans, mo'nn sey rod, koumadir, bann quantities, e mo'nn resi fer enn zafer gou. Alor, mo'nn resi fer enn ti latizann la, e mo pe bwar sa depi enn semenn. Ziska ler, bon, mo santi mwa bien, me mo pa pe kone ziska ler si pa sa vreman pe ed mwa avek sa adrenal stress la. Me mo pou kontigne bwar sa pandan ankor 3 semenn. Mo ena de trwa kamarad osi ki pe, zot osi zot pe sey sa. Li 100% natirel, ok, ena zis bann latizann, nothing added ladan. Alor, si nou pe sey sa, nou pe get enn kou, swa nou pe dormi mie, swa nou pe santi nou mwin gonfle, eski, koumadir, kan nou pe trouve ki, koumadir, nou belly fat pa pe ogmante, lor kote viseral, alor, nou pe check sa enn kou. Alor, bann kamarad, sa ki mo ti pou dir, se ki nek zet enn koudey lor la, ena boukou informasion available, me kouma mo dir zot, kote bann medsin, fode li 90% unresponsive, avan zot trouv sa. Me si zot pe trouve ki, koumadir, zot fatige, e si zot, koumadir, zot ena bann boukou, kouma dir zot stres, stres pa vedir traka, vedir presion, ok? Alor, si ou pe travay boukou, ou pe kalkil boukou, ou pe travay dan high pressured environment, setadir constantly pe manz ar li, manz ar li, manz ar li, lekor la, si ou pa dormi ase, lekor la pa pe repoze, se dan sa sans la ki mo pe dir stres. Ala Lift Army, mo espere sa kapav ed zot, ok? Rapel bien, se pa sinpleman dan nou nitrision ki nou gagn diabet, si nou bann ormonn osi debalanse, nou kapav gagn diabet, alor nou bizin pran kont, e sirtou kan nou gagn laz 40 an e plis, si zot get Ministry of Health so reports, kote statistics, 2017, ou pou get enn tab ladan. Tab la dir ou kouma ki incidence of diabetes under 40, li bien ba. Me kouma li hit 40, enn sel kou li increase, ok? Mintnan, boukou dimoun pe panse, be, kouma se fetil, kouma mo tap 35 a 40 an, kifer enn sel kou mo gagn diabet, kan mo pa ti ena? Me premie zafer, nou bizin kalkile, be, si nou ena tro boukou kortizol dan nou lekor, nou pe trouve ki lefwa la pe konvertir protein fas an glukoz. Vedir ki protein la pa pe al dan ed replenish muscle loss. E kan nou ariv 40 an, nou lekor li perdi omwin 1 liv mix par lane. Alor sa li compound the problem. Ok? Alor nou bizin konpran bien ki si nou ena 40 an an plis, nou bizin fer tre atansion. E kouma mo pe dir zot, avek enn latizann bien sinp, li for posib ki nou kapav redwir sa sans ki nou gagn diabet la. E mo swet zot tou enn bonn sante. I La Lift Army, Hemish Ramdari, take care. Bless.